in your design report tu in your design report tu you supposed to um, calculate the <coughs> um, current carrying capacity and without diversity factor and with diversity factor and then you have to refer to uh, tables current carrying capacity ni lah and CCC and then you compare which one is the bigger and then you select the size of the cable. So that is a part of the basic design lah. Dia panggil basic design of electric of electrical wiring. Okay? So uh, to continue, so untuk lecture ni, so what is electrical conduit? So an electrical conduit is a tube used for carrying electrical wire for cable or communication. So they, these are the length of solid Tube, Tubing used for housing, protecting and covering the electrical wiring in the cable in the power distribution system So selalunya you all akan tengok <coughs> bentuk uh, dia panggil uh, Dia panggil apa ni <coughs> Conduit ni dalam bentuk uh, round lah dalam bentuk round macam ni Dalam bentuk silinder dalam bentuk silinder macam ni So dia ada uh, standard lah standard yang dia akan follow so you dalam you punya design project tu maybe you boleh pakai 20 ataupun 25 lah bergantung pada size of the wiring and katakan you nak pakai size of wire wire dekat dalam project you tu banyak wire 2.5 mm so 2.5 mm katakan ada 10 wire dekat dalam tu so you pakai 25 mm lebih better daripada you pakai 20 mm okay So and then dia ada juga all the dia punya component-component lah contohnya dia pakai corrugated <coughs> and flexible conduit and also the dia punya junction and junction untuk nak letakkan conduit nak letakkan wire dekat dalam ni kan conduit nak bersambung nak buat sambungan nak buat sambungan two way box two two angle box three way t box dan sebagainya Okay, that is for the electrical conduit. Okay. And then untuk uh, Okay, kita belajar dekat uh, you buat design tu so, you pakai a series circuit where you tarik live wire, neutral wire and earth wire lah. Okey. Seperti mana yang kita belajar previous week. Okey. Dia boleh juga dalam bentuk ring circuit. So kalau ring circuit ni uh, dia lebih um, maksimum enam untuk SSO lah. Untuk SSO. Swiss circuit outlet. Okey kalau untuk switch socket OLED 16 ampere kan untuk uh, litar siri selalunya maksimum 3 3 numbers so kalau you pakai litar <coughs> ring maybe you boleh goes up to 6 numbers 6 numbers of SSO okey so kalau you tengok conduit kat sini ni conduit lah kan conduit dia panggil um, surface and surface surface kalau conceal dia dekat dalam dinding kan and then and another type selalunya you all akan nampak dekat atas din, dekat atas bumbung kan dekat atas ceiling so this is the exposed lah and the exposed where they they use the type of pvc conduit uh, sorry a gi conduit kan material of this conduit so dalam conduit ni dalam conduit ni dia ada pipe kan uh, sorry dalam conduit ni dia ada wiring and wiring untuk uh, untuk peralatan-peralatan uh, yang nak dihidupkan lah kan sama ada peralatan mechanical ataupun electrical. So usually you all akan nampak benda ni dekat dalam bangunan lah especially a big building. So dekat dalam bangunan office selalunya you all akan nampak benda dia macam ni. So this is dia panggil a surface surface wiring and surface surface wiring kalau conceal tu conceal tu dia tak nampak <coughs> conduit tu dekat dalam dinding. So uh, method yang betul kan? Usually uh, method yang betul kita akan uh, letakkan conduit dulu barulah kita concrete wall tersebut ataupun kita buat plastering. Kan? And then barulah kita masuk wiring. Okay So kalau yang tak tak proper punya dia terus tebuk dan dia terus letak wire and then dia flush macam tu je. And So the proper way is you need to put the conduit before you put the <coughs> wiring okay so that is a part of you punya task untuk uh, electrical design report tu lah okay so this is overhead <coughs> so overhead uh, selalunya dekat transmission line Then you all akan nampak bentuk dia macam ni lah and this is uh, live wire and neutral wire and cross and cross along the um uh, maksudnya merentasi uh, daerah merentasi negeri dan sebagainya okey so <coughs> for underground all oh, akan nampak macam ni so usually they akan install uh, all this conduit yang bersaiz besar before they put the cable in before they put the cable in okey selalunya dekat sini dia akan letakkan concrete uh, uh, concrete lah kan okey So uh, they make sure dia, dia punya bedding ni adalah dia punya material-material yang dia letakkan lah kan. Sama ada backfill selected backfill ni dia akan menyatakan in term of <coughs> um, material apa nak digunakan. Sometimes dia pakai concrete, sometimes dia pakai just a pasir biasa and sometimes dia letak um, cover, covered by um, RC block and RC block and to cover the, the, the conduit ni. And so that kalau tiba-tiba uh, dalam construction tu nak buat construction, dia akan buat pengorek, uh, katakan excavator akan buat pengorekan. So bila dia jumpa benda yang keras, so dia akan stop tengok lah. And so bila dia stop tengok, <coughs> dia tengok dia terkorek apa nama kabel punya line. So bila dia terkorek kabel punya line, so dia akan stop lah. And so that is the the, the function of to put the bedding and also the cover ni lah. So kalau tak nanti <coughs> uh, nak buat construction yang baru uh, excavator akan korek dia just korek tiba-tiba kabel tu putus kan uh, so kabel putus uh, bermasalah kan okay <coughs> okay so that is another part okay this is the three uh, topik yang berkaitan dengan three phase so topik yang berkaitan dengan three phase ni dia tak banyak sangat saya sentuh ataupun dalam kita punya syllabus And just to show you, okay, a single-phase, they're using a single live wire, neutral wire, and S-wire and single-phase. So, for three-phase, they use at least three live wire, at least three live wire, ataupun live cable lah, and live cable. Okay, so kalau dalam case ni, katakan kita ambil, uh, live cable of red, <coughs> live cable of yellow, yellow, live cable of blue. Okay, usually <coughs> dia akan gunakan benda macam ni lah Okay, so this is dia punya uh, apa nama size uh, of the current Yang melalui kabel-kabel ni lah kan Usually live lah, live Okay, so um, <coughs> red, yellow, blue Okay, so dia punya output uh, Sorry, dia punya input is 30 ampere So kalau kita tengok dekat sini Dia unbalance of three phase and because of dia punya distribution dia dia letakkan tempat yang uh, tak betul lah and sebab kalau you letakkan line yang tak betul ni so dia tak balance and bila tak balance tu berlaku uh, you need a larger size of the wire you need the larger size of the wire and contohnya um, apa nama kalau kata you gunakan 30 ampere so 30 ampere punya wire you have to search for current carrying capacity daripada you punya table tu okay so size dia mungkin 30 ampere dekat sini 30 ampere size dia lain 20 ampere size dia lain katakan you pakai 6 mm and ni you pakai 2.5 mm and ni you pakai uh, 1.5 mm cable and so <coughs> you you tak boleh pakai um, apa nama kabel yang sama because of dia uh, dia punya side dia punya capacity dia ber, berbeza capacity dia berbeza okey so let's say you nak balance kan so you just make sure you punya distribution tu samalah kan katakan 20 kan so termasuk the input pun 20 kan kalau kata uh, the input is 30 so uh, dekat sini you actually you boleh pakai up to 20 uh, up to 30 tapi you just pakai 20 saja kan so kalau dekat sini semua kabel yang you akan pakai katakan di uh, sini semua dia dia akan pakai 2.5 mm semua kabel ni dia pakai 2.5 mm because of 20 ampere yang sama okey so that's why uh, untuk uh, the balance maksudnya kalau kita pandai balancekan the three phase connection ni kan? Three phase connection where if let's say three phase, they use red, yellow and blue um, live wire. Okay. So kalau you pakai red, yellow, blue live wire, so you need to make sure you punya cable size tu, uh, cable size yang betul lah. Kan? Sebab uh, usually three phase require a larger size of wire. Kan? So that's why you need to distribute distribute the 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 current to evenly and Okay. So distribute the current evenly. Right. Okay, the effect of a uh, three uh, three phase uh, is three phase DB usage. So for example, red, yellow, blue. So this is kita boleh uh, buat dia litar banyaklah sebab kalau three phase ada live live wire red, live wire yellow, live wire blue. Okay. So from the same MCB, katakan MCB yang sama lah, MCB yang sama. Okay, ataupun the uh, from the live wire yang sama lah. Okay, so litar lampu dia ada three, uh, three numbers and three numbers yang pergi kat sini and then litar soket, switch soket outlet and then litar aircon you put dekat line red saja, which is they call as unbalanced lah. Ha. Dan sepatutnya you kena letak dekat, dekat tempat ketiga-tiga ni supaya tak berlaku trip kalau tak nanti dia akan uh, overload dekat uh, apa nama live wire untuk red punya terminal ni yeah. kan okay. so that's why uh, if let's say you use a three phase connection so make sure you distribute evenly maksudnya kalau ada three live wire tu make sure you fully utilize ketiga-tiga live wire dan ketiga-tiga live wire you distribute evenly And So jangan letak dekat satu tempat yang sama saja. Nanti dia akan overload. Okay. <coughs> so that is for the three phase. And that is for three phase where three phase. Okay. So three phase. Okay. Three phase usually 430 voltage. Uh, 430 volt for single phase. Okay. 230 volt. Okay, usually lah 230 hingga 240. Okay. Using a single, single, <coughs> uh, single um, live wire. Okay, kalau three phase, they use at least at two live wire and at least two live wire. So, kalau dalam case ni, dia bagi example three live wire. Okay, any question <coughs> untuk topik uh, cabaret? So, kita nak go to another topic on the power factor. Tak ada. Okay. So, uh, lecture tadi itu berkaitan dengan uh, single uh, uh, system uh, cable rating lah. Kabel-kabel yang digunakan sama ada single phase where you use uh, live wire, neutral wire and earth wire and then ada sedikit calculation on current carrying capacity and how you determine the size of the cable and using that table and using current carrying capacity so you need to know the apa nama um, current lah and current yang melalui lita tersebut Okay. <coughs> And then, uh, litar kita ialah litar <coughs> AC Litar Alternating Current So when we talk about litar AC So dia berkait dengan power factor <coughs> Okay, so what is power factor? I think power factor, uh, slide ni saya dah tunjuk uh, Power factor is an AC electrical power Is defined as the ratio of real power Flowing into the load of the apparent power So maksudnya dia ada real power and ada apparent power. Okay, so real power is the capacity of the circuit for performing the work in a particular time. So maksudnya dia um, sebab kita menggunakan tenaga elektrik ni untuk menghidupkan peralatan elektrik ataupun menghidupkan peralatan mechanical. So that's why we call as a real power. The capacity of the circuit to performing the work in, in a particular time. Okay. Apparent power is the product of the <coughs> current and voltage in the circuit due to energy stored in the load. Sebab arus ulang-alik ni, um, apa nama dia punya litar dia, kan. Sentiasa berulang-alik lah. Nama pun alternating current. So, dia uh, return to the source due to non-linear load that distort wave <coughs> that distort wave shape of the current drawn from the source so kalau dalam litar AC dalam litar AC so dia akan berlaku macam ni lah kan kalau current dia this is current current A and current so this is time Okay. so yang berlaku uh, arus ulang alik tu kan? dekat sini lah kan so you you akan dapat arus apabila dia mencapai the maximum um, maximum current so dia akan wujud dalam keadaan ni dia akan wujud dalam keadaan ni okey <coughs> so maksudnya kalau dia capai dia sampai dekat sini is called a real power and yeah, the real power so kalau dia pergi kat kawasan ni so mungkin dia panggil a apparent power okey so in an electrical power system the load with a power low power low power factor draw more current load than the high power factor okay so that's why we need the rectifier i think lecture ni saya dah bagi uh, rectifier and, <coughs> okay so uh, in AC <coughs> okay this is the fact the fact of uh, power factor <coughs> from zero to one and Okay, so when all the power is reactive power with no real power and usually inductive load, the power factor is zero. <coughs> okay, when all the power, all the power is real power, no reactive power, the power is one. Yeah. Maksudnya uh, kalau power tu is 100%, kita panggil real power. Yeah. Okay, so <coughs> Okay, power factor below 1 require the, the uh, utility to generate more than the minimum volt M necessary to supply the real power watt. And sebab uh, pihak syarikat bekalan elektrik nak make sure uh, katakan dia dia announce katakan a single phase dekat kawasan tersebut dia akan supply 240 volt. So dia kena make sure dia kena supply up to 240 volt. So if let's say the power factor z, uh, 0.9. So 0.9 multiply by 240, you dapat berapa? 0.9 multiply by 240. So you dapat 216. So you need to uh, adjust lah kan. Maksudnya you need to adjust dia punya uh, power factor at up to maybe 0.99%. Kan? Kalau 0.99% barulah dia mendekati 240 so 237 is mendekati 240 kan yeah. so uh, so dia kena make sure lah benda ni kan maksudnya dia kena make sure dia uh, supply up to 230 230 to 240 volt so that's why uh, utility typical charge additional cost to the con commercial consumer who have the power factor below the limit Okay, so um Okay, so that's why kalau you punya peralatan elektrik, eh, selalunya dekat kawasan-kawasan kilang ataupun tempat-tempat yang yang required the orang kata very stable punya connection. So they need to make sure dia punya um, apa nama? Uh, power factor between 0.9 to 0.95. Okay, <coughs> kalau tak dia punya um, apa nama? tarif elektrik tu akan jadi tinggi lah. Kan? Tarif elektrik tu akan jadi tinggi. So this is the power factor yang wujud dalam dalam sistem alternating current. So ingat sistem altern uh, power factor hanya wujud dalam sistem alternating current. Dia tak wujud dalam DC. Kan? Dia tak wujud dalam DC. Dia hanya wujud dalam alternating current. Okay. Uh, so how how to make sure AC ni and power factor dia is 100%. 100% equal to 1 lah. and equal to 1. So kalau cos phi maksudnya cos cos ni then cos ni ialah um apa nama kita nak make sure macam mana nak nak bagi dapat satu. <coughs> and nak bagi dapat satu is kita reduce the angle maksudnya the more reduce the angle maksudnya kalau kata cos kosong and equal to 1 kan cos kosong equal to one. And kos, kos, kos kosong 0 1 kan kalau cos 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 0.1 so dia men, menjuruslah kalau kalau cos 0.1 dia 0.9999 kan so this is the dia punya apa nama uh, dia panggil uh, gambaran untuk untuk sistem AC dia panggil cos phi Cos phi is power factor Cos phi is the power factor Okay So the Z is the impedance R is the resistance X is the reactance And X is reactance Okay So kalau um, Kita buat dia punya equation dia Okay Z the power of 2 Equal to R the power of 2 Multiply by x the power of 2 ada dia punya um, dia punya imaginary imaginary numbers kan imaginary numbers okay. so <coughs> ataupun kita boleh panggil dia a power triangle so in system ac kita boleh juga panggil dia dalam sistem uh, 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 dalam a power triangle kita panggil dia okey where dia dia wujud dalam keadaan reactive power Measured in VAR, uh, apparent power measured in VA, and then a true power ataupun real power lah ataupun real power we measure dalam watt. So yang kita usually kita akan measure is dalam real power and sebab so all of our electrical appliance measured in watt, measured in watt. Okay, okay so. <coughs> This is the, uh, kalau you nak calculate lah kan The real power is i square r i square r And so you need to find the R tu lah And R Okay, so you, you measure dia dalam unit watt Kalau you nak measure dia dalam reactive power <coughs> i square x And X is Kalau dalam kes ni dia dah bagi dah lah And X is uh, 60.319 so you dapat 119.998 so that is the reactive power so the apparent power and i square z i square z so z pun uh, uh, diberi lah and diberi dalam example ni so actually dia nak dia nak kena dapatkan all the uh, equation ni kan from this equation you boleh dapatkan uh, z x dan uh, usually kita akan dapat tahu dalam satu sistem dalam satu circuit kita akan dapat tahu P And uh, sorry kita akan dapat tahu Voltage Kita akan dapat tahu Current And also uh, Resistance So daripada uh, Voltage, Current Voltage, Current and Resistance ni And Resistance ni so kita boleh cari X Kita boleh cari Z Kan dengan menggunakan uh, uh, This equation lah and this equation Okay So what is resistant? Resistant is it, it essentially a friction against the motion of the electron. Maksudnya dia nak menghalang arus elektrik mengalir dalam satu litar tersebut. Okay. It is present in a small conductor to some extent of superconductor. Okay, when the alternating current goes through the resistor, a voltage drop <coughs> is produced that in phase with the current. The okay, resistance is mathematically symbol by R and so measured in Ohm. Okay. So that's why uh, dalam kita punya um, Equation and um, Dalam kita punya equation V equal to IR Kan. Yeah. So the resistance Okay resistance equal to V divide by R yeah. Okay. So resistance V divide by R. So maksudnya dia berkat ber, uh, Inversely proportional to the Uh, current inversely proportional to the current. Okay, so, <clears throat> so reactance, reactance is essentially inertia against the motion of the electron. So uh, it is present everywhere, electric or in a magnetic field. So when alternating current goes through the pure reactance, a voltage drop produced is ninety degree out of out. of phase with the current. So reactant mathematically simulates as X dan measured in ohm. So the measurement dia dalam unit ohm juga sama macam uh, resistance tadi. Okay, so impedance uh, a comprehensive is a comprehensive expression of any form of opposition to the electro electron flow. So dalam dalam sistem AC dia wujud dalam tiga keadaan sama ada uh, resistance, reactance and impedance. So semua ni dalam bentuk uh, dia nak menghalang elektron tu mengalir dalam dia punya dia punya sistemlah kan. So impedance dia kata kat sini is a form of opposition to the electron electron flow. Ya electron flow ni is the current lah. And is the current. So they measured in ohm juga But they punya symbolize as a Z Okay So disebabkan tu Dia berlaku um, Dia berlaku Sama ada pure resistance Pure inductor and pure capacitor Okay Pure resistance means Cos phi equal to 1 Maksudnya cos phi tu Cos phi tu maksudnya cos kosong lah And cos kosong equal to 1 So kalau cos kosong equal to 1 This is V, okay? This is real power, this is real um, okay. reactive and apparent. So reactive, reactive, apparent. Okay? So kalau cos kosong and cos kosong, maksudnya dia punya dia dalam keadaan nilah lah. Kan? Maksudnya. Uh, Zero. No angle at all. So, cos kosong equal to one. Okay. So, sometimes dia wujud dalam keadaan uh, current lag the voltage by 90 degree of lagging power factor. So, dia wujud dalam keadaan pure, uh, pure inductor. So, dia wujud dalam keadaan pure inductor. Okay. So, cos 90. So, kosong lah and cos 90 equal to 0 which is uh, kita tak boleh measure dia punya uh, maksudnya power factor tu tak wujud kan okay so, kalau cos negatif 90 pun sama cos negatif 90 pun sama kosong okay so that is pure capacitor so that's why <coughs> dalam kita punya sistem uh, AC and AC we need To have this pure resistance Maksudnya dia punya Dia akan wujud dalam keadaan uh, Of course lah Dia 0 to 1 But kita nak mendekati To 1 ni Okay So cause uh, Power factor can be improved By minimizing the Angle The phi angle But adding the capacitor bank To pull the current So uh, So that is dia punya uh, Sistem AC lah kan Dalam sistem AC So Pihak syarikat bekalan elektrik Dia nak kena make sure Dia nak kena um, Kalau dalam keadaan uh, Power triangle ni dia, dia nak kena make sure um, Cost fee dia Equal to 1 Maksudnya mendekati 1 lah kan Okay So that is uh, Apa nama The equation of Real Apparent and reactive power Where real power measured in watt real reactive power measured in kVAr and apparent power kva uh, apparent power measured in kVA. And so peralatan le selalunya real power ni measured per, peralatan kita lah kan peralatan kita peralatan elektrik yang dihidupkan dalam unit watt. So kalau you boleh tengok kat sini real power equal to kan P VI ataupun IV lah kan cos phi. So cos phi tu lah kan. Kalau dia kata power factor of 90% so you need to make kalau dalam keadaan ambil dalam keadaan DC V multiply by I saja. And kalau ada uh, dalam keadaan AC you need to multiply by cos phi. So cos phi tu ialah power factor lah. Kan. kalau dia kata power factor is 90% Bukanlah cos 90, ialah Uh, dia punya uh, apa nama unit to replace 90% with 0.9 90% equal to 0.9% 0.9 so maksudnya you need to multiply by 0.9 dekat sini ok so sama juga dengan uh, reactive power kan so they will give the value of this angle value of this angle and so you need to put the value of this angle ataupun uh, the apa nama uh, power factor terus dia akan terus bagi the value of power factor okay so the example of real power is appliance or another electrical appliance motor dan sebagainya okay untuk reactive power the capacitor bank uh, maksudnya uh, dalam sistem uh, dekat kita punya dekat kita punya substation tu dia ada satu uh, motor room So dekat dalam motor room tu dia ada satu, maybe dia put the some, uh, capacitor bank untuk nak uh, guna pakai elektrik. Kalau kata uh, terputus bekalan elektrik. Yeah. <coughs> okay, so apparent power usually kita boleh measure dia dalam transformer. So that transformer usually they measure in kVA, and capacitor bank they measure uh, in kVAR. And KVAR, and okay, <coughs> dia punya uh, measurement lah measurement. So measurement for transformer is KVA measurement in capacitor bank in KVAR, measurement in peralatan elektrik appliance, electrical appliance and others motor, others motor electric lah, and motor electric dalam unit watt. <coughs> okay, so any question so far? Okay So dalam exam Selalunya dia akan tanya lah eh, What is uh, the, the Power factor So you need To maybe nak kena buat uh, Graph ni lah And real power Apparent power And reactive power And So real power wujud dalam keadaan uh, Dalam unit watt, Reactive power dalam KVAR Apparent power dalam KVA And so you just need To understand this Um, apa nama this terminology lah ok <coughs> so untuk <coughs> uh, ok yang tadi ni sama ada dia pakai single phase ataupun three phase uh, dia still wujud dalam keadaan real power apparent power and um, reactive power ok untuk three phase kalau you tengok dekat sini dia punya sistem AC dia And this is the panggil one sinusoidal signal or they call as a one polyphase. Okay, kalau three phase they use red, yellow and blue. And of live wire. And this is the current lah, this is the current. And current. Katakan current. And this is I. This is I. Okay. So three phase, three angle. And three angle maksudnya dia punya cos phi dia ada pelbagai angle lah kan pelbagai angle where they have a three different power factor three different power factor and three different power factor okay so because of three phase kalau single phase they only have one power factor lah kan yeah. one power factor okay <coughs> so habis sebab uh, a power factor kita pergi pula kepada star delta connection kan okay, star delta connection so ada satu ada beberapa slide je pasal star delta connection so what is star delta connection ni pula okey so star delta connection is the um, Okay, sometimes they use a three phase lah and sometimes dalam kita punya sistem uh, sistem AC kita pakai three phase. So if let's say kita pakai three phase um, Dia punya connection yang kita akan buat Ialah dalam bentuk star ataupun delta connection Dan dalam bentuk star, this is star This is delta Okay, so dia wujud untuk uh, sistem three phase Okay, so kalau you boleh tengok dekat sini Dia punya perbezaan lah antara star and delta connection Okay, So uh, <coughs> Kalau kita, you boleh lukis kat sini And star delta connection And star delta connection Okay, star delta connection This is star This is Delta connection Okay, ketiga-tiga ni is A live wire, live wire, live wire Live wire, live wire, live wire, live wire. Okay. So uh, in a star connection, the starting or finishing end of three coil is connected together from a neutral point. So Katakan uh this is the a common wire is taken out from the neutral wire called a neutral. So this is the common common wire, common wire where uh, we usually take as a neutral wire so dekat sini selalunya kita akan ambil satu neutral wire yeah. <coughs> okay there is a neutral or star point so dekat sini dekat sini <coughs> okay kalau delta connection dia tak ada neutral point so you need to add the neutral point from another uh, from another Uh, uh, from another connection lah from another connection of neutral. Okay, So untuk three phase four wire system is derived from the star con star connection and dia panggil three phase four wire system. So that's why kalau uh, dia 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 kata uh, three phase four wire system dia men merujuk kepada star connection. Dia merujuk kepada star connection. Kalau dia kata three phase three wire system dia mewujud dia wujud, dia rujuk kepada delta connection. Kan? So uh, okay usually this is neutral wire. So dia kena wujudkan neutral wire daripada tempat lain, tempat connection yang lain. So that that is no neutral point. So that is the main uh, apa nama difference lah kan. Three phase four wire system four star three phase three wire system for delta. Okay. <coughs> Dia kata kat sini line current equal to phase current. So what is line current? What is line voltage pula? kan okay. <coughs> so uh, kita tengok kat sini lah. Kita tengok kat sini lebih clear. Okay. Okay this kita tengok star dulu. <coughs> kita tengok star. Okay. Star yang saya lukis pun tadi lebih kurang macam ni lah. Okay. Star. Okay, this is us. Okay, dekat sini juga kita boleh letakkan neutral lah. Eh, neutral. Neutral. This is us. And this is us. Okay. So, red, yellow and blue ni is the live wire. Betul. Red, yellow and blue ni is the is a live wire. Okay, so dekat tengah ni, dekat tengah ni ialah Neutral, neutral terminal ataupun neutral wire lah, neutral, ter, neutral wire Okay, so Contohnya uh, Kalau you connect Untuk menghidupkan satu item, maksudnya satu peralatan elektrik, you hanya kena ada live wire Of red, katakan live wire of red dengan live wire of, uh, neutral wire so you dah dah boleh menghidupkan satu peralatan elektrik so uh, the connection from live wire red dengan live uh, dengan neutral wire kita panggil dia vp vp is phase voltage vp vp is phase voltage and phase phase voltage Okey. Uh, perbezaan antara red uh, live wire red dengan live wire blue kita panggil VL. Line voltage. VL, VL is line voltage. Perbezaan antara red dengan yellow VL, perbezaan antara red dengan blue VL. Perbezaan antara yellow and blue pun VL. BL. Okay. Perbezaan antara yellow and neutral ialah VP. Phase voltage. Perbezaan antara blue and neutral pun VP. Okay. Sebab apa ada dua keadaan berbeza ni? Sebab okay. line voltage is from phase kita nak buat dia punya potential. Perbezaan voltage antara phase to phase phase to phase maksudnya line voltage lah kan sebab tu ada line voltage tu so line voltage is 415 volt where phase voltage and phase tu maksudnya perbezaan antara potential antara uh, line uh, line uh, live dengan neutral Okay phase between live and neutral This is live dengan live, okay. live dengan live, live dengan neutral untuk phase voltage. So phase voltage is 240. <coughs> so 240 ni merujuk pada single phase. 430 ni merujuk kepada three phase. Okay. So yang tu yang yang nak kena clear dulu. So sama juga dengan delta connection. So delta connection <coughs> dalam keadaan biasa dia tak tak wujud uh, line voltage. Eh ah, sorry dia tak wujud phase voltage dia hanya wujud line voltage betul sebab dia hanya wujud red dengan yellow yellow dengan blue blue dengan uh, blue dengan yellow okay so semua ni ialah line voltage which I consider as three phase okay so <coughs> that's why untuk this is star this is star this is delta Okay, line voltage equal to Punca kuasa 3 phase voltage So, kalau you tengok Line voltage is 415 kan Betul Okay, so you cuba darab uh, Punca kuasa 3 darab 240 Okay, samalah kan So, 240 Darab dengan punca kuasa 3 So, you dapat 415 juga Okay So the total power of these three could be found as <coughs> okay, power 3 VP darab dengan I P darab dengan cos V. Okay. So maksudnya VP ni ialah 240 lah. Kan? 240 punya voltage. <coughs> Kalau VL <coughs> is 415. So kalau you pakai VL dia punya equation dia ialah punca kos 3 kat atas. Okay. Cost V is sebab sistem <coughs> tu ialah sistem AC. Okay. <coughs> Untuk uh, delta connection pun sama. Plan pun sama. You akan dapat dalam uh, power dalam AC uh, dengan equation yang sama. Okay. So the speed of star connection motor are slow that <coughs> they receive one third, one over puncako setiga of the voltage, and because of because of punya uh, the connection there, <coughs> because of connection. So in star connection the voltage is low as one over puncako setiga in line voltage. So it need a lower numbers of turn and a saving in copper, and saving in copper is better. Sebab dia wujud dalam um, phase voltage. So phase voltage kalau ikutkan phase voltage 240. So kalau 240 dia menggunakan, of course dia akan menggunakan lebih uh, kurang uh, apa nama copper lah. Maksudnya dia punya dia, dia punya kabel size tu akan jadi lebih rendah, and kabel size dia akan jadi lebih rendah. So bila kabel size akan jadi lebih ke, lebih kecil ataupun lebih kecil lah diameter of the copper akan jadi lebih kecil So low insulation required And because of uh, Dia ada dalam keadaan 240 dan dia ada juga 415 <coughs> Okay so kalau you boleh compare antara star dengan delta So delta is heavy insulation As phase voltage equal to line voltage Okay so dia punya application <coughs> Untuk connection star and delta usually untuk power transmission dia akan pakai star connection, kan? Star connection. Untuk distribution and the industry dia pakai delta connection. Maksudnya kalau kata uh, bangunan tersebut dia pakai uh, three phase, usually dia pakai yang ni, delta connection. Compare dengan dia pakai star connection. So usually star connection ni dia pakai dekat transmission line. Kita pakai kata, katakan dia pakai tra dekat transmission line lah. Okay, untuk untuk delta connection usually they use in the distribution system where dia akan terus supply kepada pihak industri. So pihak industri tu dia terus pakai a delta connection where they need a larger size of voltage. Maksudnya the larger size of the vo voltage tu is the line voltage lah. And so line voltage, sorry line line voltage is 400 Uh, 415 volt, okay? 415 volt, <coughs> Compared to a star star connection. Star star connection ni dia boleh jadi uh, 215 volt ataupun sorry 240 volt ataupun 415 volt. And so dia boleh jadi single single phase ataupun dia boleh jadi three phase. Okay, <coughs> so that is Uh, berkenaan dengan star and delta connection so agak famous jugalah soalan-soalan star delta connection ni and star delta connection dalam uh, final exam so you need to understand uh, dia punya ni lah the difference and especially for line voltage and line voltage ni line voltage and phase voltage ni and what is the difference between line voltage and uh, phase voltage Okay? Any question? <coughs> untuk minggu ni Any question? Dah habislah ni kan untuk topik ni lah Star-Delta connection so next topic is um, AC-DC converter AC-DC conversion